I awo, Cadochi Kock ku deporte. E inventor di tira pinalte den dos pase, Rik Coppens di Bèlgika, a fayesé na edat di 84 aña. Na aña 1982, Johan Cruyff i Jesper Olsen a inmortalisá e penalte den dos pase. Esta hasi un pase kòrtiku dilanti for di e step di pinalte i un otro hungadó ta tira e bala den gol i Ainda na Aruba e ta tuma luga de bes en cuando tambe. E Federacion di Atletismo cu test pa atletanan di age group di CAC. Tabatin tres dia di test pa mira cual di e hoben atletanan ta bini na remarke pa representa Aruba na CAC. E testnan ta hopi duro ya cu tin cu competi den cuater y shete disciplina. E testnan ta cu Esunnan chikito, 11, 12, ta hasi pentatlon, anto 13, 14 nan ta hasi heptatlon. Anto kada item nan ta test, anto e kombinashon di punto ta defini den ki posishon nan ta. I asina ta konta den CSA tambe. Esei bo ta bai bo ta test eigenlijk pa bo wak si ki ki level of ki posishon e muchanan por tin. No ta asina ku Bo ta keda kla un solo bia. E por ta tin mas test ainda? Si, probablemente ku por tin mas test. Depende kiko e prome resultado ta, anto nos ta wak si nos ta sigui. So añanan anterior nos a hasi tres test. Ta tin asina pero bo ta tin hopi mas mucha. Den e kaso aki bo no tin hopi mucha. Kon skohe e muchanan? E klupnan a manda nan mihó muchanan òf kon e ta ta? Sí, klupnan ta obligá pa manda e mihó muchanan. Anto den e kaso aki ta dos klup so a manda. Pasobra wak e kompetensia di hasi e multi event, e meerkamp, poko a poko e ta duru. Bo por tin un atleta bon i for nan pero e ta hasi un kos òf dos. Pero pa e bai hasi kuater òf shete e no ta hasié. Anto e ora e e por inscribí paso e no ta make it. Correcto, correcto. Esei ta keda un di nos problemanan no. So nan tin hopi atleta focus riba un of dos di pa eventonan esei ta bisa. Anto ora bo haya e parti ku bo tin ku hasi mene bo bisa kuater of shete e ta bira duro pa nos atletanan. Si, si sigur. Anto mas ku esei ta e inicio no paso e edat di diesun, diesdos, e diestres, dieskuater ta ora bo yega dieseis, diesshete nei bo ta bisa oke bo ta heng na uno pero si ku diestres aña bo ta kuminsa saka nan pa un kos o kualke blesure mucha ta for pa un periodo hopi grandi. Pero e motivashon mes di bond pa e muchanan hasi tur e onderdelen manera su ta bisa kon e ta? Wak e motivashon ta ta duru e ta keda anto si si e mucha tin un neiging di stet un banda ku beter lui dan mu anto e no ta bai e ta pidi hopi training e no ta wega pa bo train meerkamp e ta hopi training e ta un ta kos di bisa mi a kore un lap dos lap no bo tin ku train. I tin muchanan si ku ta dediká na esei? Sí, wak, tin mucha. Ami foral ta un ku ta dediká, nos club ta dediká na e meerkamp. Nos ta produsí atletanan, pero p'esei nos ta bisa ku e ta hopi training. E mucha ta bisa, wak, ayanan e mucha ta hasi dos, tres item, e tene easy. Bo ke bai den e kompetensia aki, bo tin ku hala faha. E ta meskos si bo si bo tin un futbolista ku ta hunga kualke posishon riba vèlt, e tin ku train duru. Sigur, sigur, sigur. Te meni probablemente nos por haya por ta un test mas, por ta te dos. Sí, bo por haya un te dos mas y bo por tende tambe ku e selekshon por a kuminsá train promé ku normal.